Azul fell-awen, 38 mi ṭṭfen s lmut, setta 20 iseggasen n lḥebs, yiwen 10 iseggasen, tmanya 5 iseggasen, 14 ṭṭfen-asen 3 iseggasen, ma d 26 serrḥen-as-d, d waki d ccṛeɛ, d ccṛeɛ n temsalt n yilmeẓyen n Larebɛa n At Iraten. D ayen akk i yeswehmen, mačči d yiwen. I wanect-agi, wwiɣ-d anebgi ad d-imeslay ɣef wanect-agi d Muḥend Amu i tuɣem tanumi tettwalim, ma s-iniɣ Muḥend, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, azul i wid d tid yakk i d aɣ-d-yettwalin. Aseqsi-w amezwaru a Muḥend, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i twalaḍ deg ubaxix-agi i d-yeḍran deg tnefrut n Ddaṛ Lbiḍa, le tribunal n Ddaṛ Lbiḍa. Tamezwarut a Racid, axemmem-inu, ma pensée, ad truḥ ar imekraf d twaculin-nsen. Ayen yebɣun tekk-it, werǧin lbaṭel ad idum. Ulac iḍ f aydeg ur d-yuli ara wass. Am ass-a, yakk inekraf n Larebɛa n At Yiraten d wiyaḍ yakk yettwaṭṭfen di lbaṭel ad d-ffɣen ar tlelli. U amezruy ad yecfu fell-asen d akken ttwaḥebsen mačči acku xedmen kra, meɛna ɣef wakken tamurt-nsen, tamurt taqbaylit, tugi ad terkeɛ zdat lbaṭel, tugi ad tenger, tugi ad tuɣal d taklit, tugi ad tuɣal d ayen nniḍen seddaw leɛnaya n udabu amhersan azzayri imseɛreb isenslem, arabo-islamiste. Awal-iw a Racid, mačči d win ara d-yasen si tama n usaḍuf, acku ur lliɣ ara d amastan neɣ un spécialiste du droit. D acu kan, am akka i d-iban le verdict neɣ leḥkem ɣef 38 deg-sen s lmut, u am akken imdanen akk ẓran d acu i yeḍran, tessers-d tuttra iman-is s yiman-is. Est-ce que neḥwaǧ ad nruḥ ar uɣerbaz ad nelmed azref, le droit, akken ad nefhem lmeɛna i yebɣa ad d-yini wayagi? C'est tellement flagrant, d leɛǧeb, d ayen meqqren aṭas, mačči d cwiṭ, d ayen ur iqebbel ara wallaɣ n umdan, iwakken ur nettwali ara aẓalay neɣ l'anomalie i yellan deffir waya. Il ne s'agit pas d'un détail pour avoir l'avis d'un spécialiste. Mačči d sin yemdanen i yemgaraden ɣef kra n temsalt, iban-d am akken sɛan lḥeqq di sin yid-sen, neɣ ahat ḍelmen di sin yid-sen, iwakken ad nruḥ ar spécialiste iwakken ad tt-yefru gar-asen. Il ne s'agit pas d'un détail pour avoir, donc, c'est ça, l'avis d'un spécialiste. Ayagi d tamsalt n ṣṣwab, n la logique, neɣ leɛqel d lmeɛqul. Amek? Iban d akken le verdict uɣur yeffeɣ le procès-agi ur yezmir ara ad yili d azref, le droit, i yellan s deffir-s. Il obéit à une autre logique. Am wakken yella ɣef yiles n yal amdan n tmurt-agi, taɣdemt n tilifun, la justice du téléphone. Ma ulac, amek? Afurgu n la police, iwalan akk medden amek i iteddu di Larebɛa n At Yiraten, s ttawil, yerra les gyrophares, yerna la sonnette, akken ad d-yejmeɛ imdanen. Amek? Lukan di ddehn-nsen ad seḥbibren ɣef tudert n wergaz-agi, lukan ulac taxazabit deffir waya, amek, d acu i d asen-t-yekksen i wakken ad t-awin di tuṣṣra? U ma temmut maḍi, ad wten rrṣaṣ s igenni, ayen umi neqqar les coups de sommation, u medden yakk ad rewlen. Amek? Anda yella wallaɣ n umdan i izemren ad yeqbel leḥkem s lmut ɣef win ur nelli ara deg umkan anda yeḍra ubaxix i d as-sbubben? U rnu-yas d akken ssutren imastanen ttbut, les preuves que la justice prétend détenir fell-asen. Nnan d akken sɛan les SMS, sɛan isawalen gar imḍebbren n le MAK, akked imastanen-agi, akked imeɣnasen n le MAK. Ulac, ur d-wwin s wacemmek. Imastanen qqimen sur leur faim. La justice ne leur a pas présenté des preuves. Amek Ǧamal Ben Smaɛil, walan akk medden amek yettwaftek daxel n ufurgu-nni n la police. Nɣan-t daxel n ṭumubil n la police. U di ccṛeɛ, le procès, ula d yiwen deg-sen, ipulisen-agi, ur yeḥḍir. U lemmer d lebɣi, d nutni ay d inagan imezwura. D nutni i iḥeḍren, d nutni i iwalan. Ihi, ma nebɣa ad nẓer tidet, amer d lebɣi, ɣur-sen kan i ilaq ad tt-id-nnadi tidet-agi. Ce qui fait que ilaq ad ḥeḍren di le procès-agi, ad ḥeḍren di ccṛeɛ-agi. Amek i d-yeḍra waya, ula d yiwen deg-sen ur t-id-wwin? Amek i nezmer ad nessefhem, comment est-ce possible d akken 38 n yergazen nɣan Ǧamal Ben Smaɛil, ad yesgunfu di talwit? Tura, lukan d sin, tlata, rebɛa, xemsa yemdanen, nezmer ad d-nini d akken ahat yiwen ad d-yili si di zdat, yiwen si deffir, wayeḍ i tama tayeffust, wayeḍ ad as-d-zzin. Mais 38, ineggura-nni, ula d tiṭ-nsen, ula d tamuɣli-nsen ur tweɛɛu ara argaz-agi. Ihi amek ineggura-agi zemren, afus-nsen ur yezmir ara ad d-yaweḍ? Amek zemren ad ten-nɣen irkel? 38 ad sɛun afus di tmettant n urgaz-agi. Amek le procès n Nuremberg i d-yeḍran di taggara n lgirra-nni tis snat n umaḍal, i d-yeglan s gar 60 ar 70 n wid yemmuten, yeḥkem kan s 12 n yergazen lmut fell-asen. U di Lezzayer, sparḍen i 38 n yergazen ɣef tfekka n urgaz ay nɣan nutni. Ulac ṣṣwab, ulac lqanun, ulac asaḍuf, ulac azref i izemren ad yili deffir leɛǧeb yecban wagi. U yerna, amer d lebɣi, imi argaz-agi, am wakken i t-walan akk medden, yella yemmut mi t-id-ḍeggren ar berra. Le procès yewwi-d ad yili ɣef wayen iwumi nezmer ad t-id-nini la profanation du corps d'un défunt. Neɣ nezmer ad d-nini akken nniḍen s teqbaylit, am wakken xuṣṣen leqder i tfekka n urgaz yemmuten. La gravité de l'acte n'est pas la même avec celle commise sur un être vivant. Ur yettwaḥkam ara fell-asen s wannect-agi. Ihi, ayen i ibanen a Racid di ccṛeɛ-agi, d akken d ayen akk yexḍan abrid n uzref neɣ n lqanun. Bɣan ad sɛun imeḥbas, usan-d wwin-ten, d ayagi. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend. A wi yufan tura ad d-tiniḍ d acu-t unamek i nezmer ad as-nefk i temsalt-agi. Llan sin inumak i nezmer ad nemmeslay fell-asen a Racid. Amezwaru, nezmer ad d-nini d akken ur sɛin ara afran ɣef wayen i d-yeḍran. Terra-ten tmara ad d-sbedden wid ara yettusemman am wakken d nutni i tt-ixedmen, les coupables. Ladɣa, surtout, imi iban-d am yiṭij, imi les preuves ṭṭuqtent ɣef wakken ala tamurt yesɛan allalen itiknulujiyen imeqqranen i izemren i ubaxix yecban wagi. Le phosphore blanc, les capsules incendiaires, times i izehren deg waman. Ça peut pas être d aman, amer d lebɣi, les hélicoptères, mi ara d-ɛeddin ad ḍeqqren aman, times-nni ad texsi. Nutni nwala-t yakk. Les hélicoptères-agi, c'est du carburant i ṭṭeggiḍ. Imeɣnasen n le MAK ur zmiren ara ad sɛun les hélicoptères. Tmurt n Lezzayer ur telli n tmurt n Lmerruk, ur telli n tmurt n Isṛayil. Ihi, ils ont besoin de désigner un coupable. Merruk i yellan s deffir. U ass-agi, neẓra yakk d akken ur sersen ara kra ucetki ar tmura n leǧnas yedduklen, l'ONU. Ihi, am wakken ur yeqqin ara, c'est contradictoire. Rnu ɣef waya, ur ten-terri ara tmara ad qerrḥen annect-agi n twaculin. Pour l'objectif visé, Ça ne se justifie pas. Zemren ad ssiwḍen s iswi-nsen, ad sefḍen ɣef wiyaḍ ayen yeḍran s kra kan imeḥbas. Fiḥel 38 umi ara yettwaḥkem s lmut. Ihi ɣef waya, tamuɣli-agi tamezwarut am akken tesḥuḍul, ur tṣeḥḥa ara. Par contre, tamuɣli tis snat tban-d am akken d tin i yesɛan assaɣ akked le verdict-agi, acku am akken tedda d wayen i yeḍran. Il a une concordance avec les faits. Ladɣa akked tsertit swayes i d-yeffeɣ udabu-agi amhersan mgal amussu n Lmak. Amek? Imi i d-iban yakan, Mass aselway yenna-t-id deg wawal-is dakken adabu amhersan yebɣa ad ibeddel imeḥbas n tmurt taqbaylit s tuɣalin ar deffir di ṛṛay n tmunent n tmurt taqbaylit n umussu n Mak. Imi i d-iban tura dakken mačči d azref, c'est pas le droit, i izemren ad yili deffir n le verdict-agi. Am wakken ça répond à un besoin, ḥwaǧen inekraf, ḥwaǧen imeḥbas-agi. Peu importe le moyen utilisé. Imi adabu amhersan yextar abrid n tmeḥqranit, n tkerkas, n lbaṭel, yugi ṣṣwab, u yerna tura iban-d dakken ur yesɛi ara kra n tezmert ɣef ṛṛay di tmurt taqbaylit. Amedya, ḍrant-d tlata n tefranin, zéro vote. Ula d yiwen ur asen-yesli, ula d yiwen ur asen-yesmeḥs, ula d yiwen ur asen-yuɣ awal. Ur wwin ara lvuṭ si tmurt n Tizi Uzzu, ce qui voudrait dire que adabu-agi, il ne représente pas tamurt taqbaylit. Nezmer ad d-nini am wakken tamurt taqbaylit teffeɣ-asen afus. Ihi, am wakken d inekraf kan i d asen-d-yeggran takarṭiwt gar ifassen-nsen, am wakken ad tt-uraren neɣ ad uraren s yis chantage. U s wayagi i nezmer ad d-nini dakken adabu yeḍmeɛ ad d-yessers lḥers, la pression, ɣef yimḍebbren n umussu n Mak si tama n uɣref aqbayli, ladɣa tiwaculin inekraf. Skud aṭas yid-sen inekraf, évidemment, skud lḥers ad yili, la pression-agi ad tili, ad d-tas meqqret. Atan amek, anamek i d-ibanen am wakken yezmer ad d-yessefhem leɛǧeb yecban wagi. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend. Wi, d acu kan, yiwen s aseqsi aneggaru, Muḥend, dɣa kan i k-d-nniɣ dɣa ma tumneḍ d akken abrid-agi yezmer ad yessufeɣ adabu ɣer lebɣi-s. Abrid yecban wa, a Racid, mi ara nwali ayen i d-yemmaren n lɣaci yal tikkelt ideg amussu-agi n Mak ad yessiwel ar kra n tmesbanit, ar kra n tikti, ar kra n tikli, uqbel ad d-yers usaḍuf-agi aseṭṭaf n 87 bis i d-yessersen rrehba ɣef tmurt taqbaylit, yezmer kan ad yili yecceḍ, ur iṣeḥḥa ara. Ayɣer? Acku mačči imi yessaweḍ ad yeqḍeɛ awal deg imi n yemdanen neɣ tuffɣa-nsen ar berra ara ibeddel tiktiwin-nsen neɣ ayen swayes i yumnen. Azekka, zdat n usenduq-nni n tefranin neɣ tawriqt-nni n lvuṭ, mačči d tugdi-nni i d-yessers 87 bis ara igen d acu ara fernen medden. D ayen kan i swayes i yumnen, d ayen kan i ssaramen, d ayen kan i faydeg i nnuɣen, i yellan deg wulawen-nsen ara d-ineṭqen ass-nni n tidet. Ihi, lḥers-agi ur yettbeddil ara kra. A wi yufan kan ad d-yerr ṣṣwab, leɛqel d lmeɛqul. Si 62, ala ccwal gar-aneɣ. Ugin-aɣ, kerhen-aɣ, ur aɣ-ḥemmlen ara. Yella kra i d-yewwi udabu-agi d amaynut akken ad nesɛu kra usirem ad tbeddel? Ulac, ur nwala kra. Amaynut yewwi-t-id umussu n Mak. D netta kan i d-yerran asirem deg wul n Yeqbayliyen, akken ad tbeddel, ad tbeddel s lxir, ad tbeddel s wayen yelhan. Au contraire, ass-agi tewweḍ ar talast. Nwala amek ala qeddcen s usexdem n ddin, taɛrabt, tugdi, leḥbas, times, laẓ, taɣdemt, ar taggara, akken ad beddlen i uɣref aqbayli aẓar-is. Ur nezmir ara ad nzegger iɣeblan n yiḍelli d wass-a ar zdat, pelleter en avant, ad aɣ-tḥaseb tarwa-nneɣ azekka. Ihi tifrat s ubrid n tidet i iṣeḥḥan de façon sûre et définitive, mačči d ayen i izemren ad t-nḍegger i tikkelt nniḍen ar zdat. Acku beggnen-d lebɣi-nsen, leurs intentions ne sont pas rassurantes, leurs intentions ne sont pas saines. Sima, sima ar zdat, de plus en plus grave. Ayen i d-yeḍran ass-agi, il est encore plus grave ɣef wayen i d-yeḍran iḍelli. Mačči d asiged ara nessiged iman-nneɣ, nugad ayen ara d-yernun azekka, ahat yugar ayagi i d-yeḍran ar ass-a. Mačči d ayen i izemren ad yesserked allaɣ n umdan. Zéro kabyle, ulac aqbayli, mačči d targit, ay atmaten, a tiyessetmatin. Ula d yiwen deg-sen, wid i t-iheggan, ils l'ont inquiété. Anwa i d-yennan d akken mačči d nutni i mazal ṭṭfen adabu ar ass n wass-a? Yella wasmi i d-tberreḥ teɣdemt d akken yella win iḥebsen ɣef leɛǧeb yugaren wa? Ur ten-nwala ara, ur asen-nesla ara. Ihi, atan a Racid, acu zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef useqsi-inek aneggaru. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend, acu akka i ɣ-yawin ar taggara n tedwilt-agi, maca uqbel ad tt-nekfu, a wi yufan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Awal-iw aneggaru, a Racid, ad t-wehhiɣ ɣer watmaten d tiyessetmatin ur numin ara s tikti n tmunent n tmurt taqbaylit. Bɣiɣ ad sen-iniɣ d akken d azref-nsen. U ɣur-i nekkini yettuqadar. Acku d wigi ay d ilugan n tugdut. D tigi ay d les règles de la démocratie. Ilaq ad nemseqbal gar-aneɣ. Ilaq ad nemqadar gar-aneɣ. Ilaq ad nemseɛqal gar-aneɣ. Aql-aɣ s talwit ayagi, ala nettembeddal tiktiwin-nneɣ. Amussu-agi yusa-d, yewwi-d tikti-agi tamaynut ar unnar asertan n tmurt taqbaylit s talwit. Werǧin i d-yenna ad iseyyef ɣef Yiqbayliyen akked Teqbayliyin timunent i tmurt taqbaylit. Meɛna, si tama nniḍen, d acu ur fhimeɣ ara, u ur nettwafham ara, amek Aqbayli nniḍen ass-agi n 2023, ɣef wayen akk ɛetben imezwura-nneɣ ɣef tugdut, ad d-tafeḍ wid neɣ tid i d-ikkaten s leqseḥ deg umussu-agi n MAK. Zemreɣ ad d-iniɣ d akken wid d tid yettawin neɣ yettwehhin askasi, ceux qui orientent le débat, ar tuccḍa-agi d wid i d-yettuceggɛen akken ad rwin tamduct gar watmaten. Ayɣer? Acku ass-agi ulac Aqbayli ukud ara temmeslayeḍ ɣef temsalt-agi, ur d-iggar ara tamawt d akken tewwi-d ad nessemqabal tiktiwin-nneɣ gar-asent. Combat d'idées, pas de personnes. Ulac rregmat, s leqder kan, s ttbut, l'argumentation. U s wayagi kan ara nizmir ad nefru lḥebb ɣef walim, distinguer le bon grain de l'ivraie. Ad d-tifrir tekti tazedgant ara ɣ-yawin ar tafat. Dɣa ussan-agi la nettwali deg uẓeṭṭa n tmetti, surfet-iyi, yiwet n tefyirt, une phrase, ala d-ittuɣalen s tussda: Ferḥat ne me représente pas. Encore, d azref n yal yiwen ad t-ireprézenti win i d as-yehwan, win i yebɣa, win f aydeg ifres nniya-s, swayes yumen tiktiwin-is. Meɛna, d acu i d-yessuli uberraḥ yecban wagi? Il n'a absolument aucun intérêt par rapport à l'espace et au temps sur lequel il était étalé. Yeṭṭef d ussan, neɣ ahat d ssmanat. Ur yesɛi ara kra n lfayda, imi ur yezmir ara ad aɣ-d-ibeggen kra n ugemmuḍ yesɛan lmeɛna. Mačči d ayen ara yessiẓen askasi ar zdat. Ce n'est pas un débat qui puisse faire avancer notre cause ar zdat. Lukan kan i d-nnan ahat, le projet n Ferḥat ne me convient pas. Teqqed teḥla, ad as-naf ixef-is. Ad stersen asenfar i swayes yumnen, u d ambaddal n tektiwin, d askasi, c'est le débat ara d-yessifriren tikti ifazen. U d wagi kan ay d abrid yessufuɣen s talwit ar tafat. Meɛna, askasi-agi, askasi n tektiwin, apparemment nugi-t. Ala s-nreggel. Rnu i waya, wid yesselqamen i wawal d akken d Ferḥat ay d ssebba n wayen i d-yeḍran i tmurt n Yeqbayliyen. I watmaten-agi, bɣiɣ ad iniɣ, asmi le FFS di 63 yekker ad iqabel iserdasen n tlisa, l'armée des frontières, le même système i mazal ar ass-a f uqerru udabu, i iɣeḍlen s wuzzal le gouvernement légitime n tmurt n Lezzayer, le GPRA, i yenɣan Ɛebban Remḍan, Krim Belqasem, Ɛmiruc, Muḥemmed Xiḍer, Budyaf, ar taggara. Est-ce que ar ass-a n wussan yella win neɣ tin gar imezwura-nneɣ i yeddren di tallit-nni, i d-yennan dakken d Ayt Ḥmed ay d ssebba n wayen i d-yeḍran i Yiqbayliyen di lgirra-nni n 63 ar 65? D tuttra i yuklalen tiririt, d tuttra i yuklalen yal yiwen, widak-agi ara d-yeqqaren imeslayen-agi, ad tt-fken ahat i yiman-nsen. Ahat ad ilin wid ara d-yinin mačči kif kif. D tidet, les contextes ne sont pas les mêmes. D acu, ma yella umgarad i nezmer ad t-id-nebder, d win i igan d akken di tallit-nni, adabu-agi amhersan mazal ur yesɛi ara les clientèles-ines di tmurt taqbaylit. Amgarad i yellan akked wass-a, d akken iqeddacen-agi, d nutni ay d aɛekkaz i d-yesseɣlin rrehba di tmurt-nneɣ. D nutni ay d allen, ay d imeẓẓuɣen n iɣallen-agi n temhersa, i igan d akken aṭas n wid, tid yeččuren leḥbas, atnad anda llan ass-a. Anwa deg-neɣ ur neɣliḍ? Lɛib mačči di tuccḍa n wass, n waggur, neɣ ahat useggas maḍi i yella. Lɛib atan deg wid, tid i iwalan, i yeẓran ayen swayes i d-tegla tuccḍa-nsen, u mazal teddun deg ubrid-nni. Walit kan ayen yexdem Crif Mellal i JSK. Sani yessaweḍ ccan n teqbaylit, amek i yerfed tameslayt-is, amek i d-yerra iseɣ d lḥerma i terbaɛt-agi, amek i d-yuɣal uzmumeg ar wudem n yal aqbayli. Deg waydeg tettekkam kunwi talemmast, ay atmaten, ay atmaten i yellan ass-agi di leɣlaḍ, seg wasmi i d-yusa yeṭṭef tarbaɛt-agi. Anda-t ass-a? Acu yexdem? Ayɣer yettwaḥbes? Taɣdemt s timmad-is i d-yefkan ismawen n wid i d as-yuddin tacerket d atmaten-is. Tigi akk, ay atmaten, a tisetmatin, iceffu-yas-d umezruy. Anwa ur neẓri win yefkan Ḥmed Umerri i uɛdaw? Tigejda-nni i f aydeg ters tmurt taqbaylit, ass-agi umi neswarreḍ, umi nezmer, uɣur d-nekker, neddem-d taqabact ad t-nhudd. Yak yenna-d Lwennas, ad yesgunfu di talwit: Anwa akka argaz i d-yekkren, sseɣzfem-as di leɛmer. Gar-aneɣ a win d-ibanen, ad s-nebru deg ugḍil menqer. De toutes les façons, ayen ur nesɛi ara ccek d akken la logique-agi n wid Ad kkaten di Ferḥat, wid ad kkaten di Sadi, ur yesserbaḥ yiwen deg-neɣ. Ala ɣer lexṣara n tmurt taqbaylit i tessufuɣ. Ihi, i tikkelt nniḍen, yeggra-d ala askasi n tektiwin, débat d'idées dans le calme, la sérénité et le respect, i izemren ad aɣ-yessufeɣ ar tafat. U tuɣalin n wawal-agi, Ferḥat ne me représente pas, di les banderoles n tikli-nni i d-ihegga udabu amhersan di Tizi Uzzu i Palestine. Ayɣer ur tt-yewwi ara s ayen nniḍen? Meḥsub dagi kan i iban ay atmaten, a taysetmatin, ad nwali, ad nelli allen-nneɣ, ad neɛqel d akken di texnanasin ala iqeddec udabu amhersan. D ayen i izemren ad aɣ-yeǧǧ ad nesteqsi iman-nneɣ ɣef wassaɣ i izemren ad icudd gar snat n tamiwin, adabu akked iqeddacen-is. U iswi deffir texnanasin yecban tigi, d ṭṭmeɛ i yurǧa udabu amhersan d akken s waya ad d-ibeggen i umaḍal tamurt taqbaylit tugi Ferḥat. D ayagi umi neqqar tiqulhatin. Lukan tiṭ-is ɣef tidet, tili atan tefra. Yebɣa ad d-ibeggen d akken tamurt taqbaylit tugi Ferḥat, ad yeg tifranin, ad yeg référendum, mačči d ayen i yuɛren fell-as. U dagi, ay atmaten, a tiyessetmatin, ara d-naf d akken tagi ay d tikti tamezwarut si tazwara n umussu n MAK, acḥal ayagi ala yessawal i wakken ad d-ili tefranin, d aɣref aqbayli ara tt-yebḍun, ara tt-yefrun. Ma yebɣa timunent, ad t-id-yini netta s timmad-is, ma yugi-tt, ad t-id-yini netta s timmad-is. Ad kfuɣ a Racid awal-iw s tuttra i d-yeqqar: amek ara nagi amussu n MAK di tegnit yecban tagi? Bɣiɣ ad d-iniɣ d akken le MAK d amnay n talwit d liser. Taruẓi n tewwura yellin ur zmirent ad d-awint kra yelhan. Asmi i d as-yenna umesǧernan Mass Berkoff di Radio Sud i Mass aselway, ma yella tamurt taqbaylit tugi asenfar i timunent-ines, acu ara txedmeḍ? Yenna-yas: ad awiɣ tastaɣt-inu, je prends ma retraite. Ihi, nnig waya, ulac, d ayagi kan ay d ṣṣwab. U ma neffeɣ i ubrid n ṣṣwab, d acu kan i nezmer ad t-id-naf zdat-neɣ. Le MAK d tikti, d asenfar ara idumen, acku d ayen yebnan ɣef ṣṣeḥ d tidet, ama i tmurt taqbaylit, ama i tmurt n Lezzayer. Acku d asenfar ara yebḍun ccwal, imi yal yiwen ad iḍebber s yiman-is, ɣef yiman-is, deg uxxam-is. Bɣiɣ ad d-iniɣ d akken ur nezmir ara ad nili s Yiqbayliyen mgal amussu n MAK, acku iswi-ines u irgazen d tlawin f aydeg i ibedd ssnen-ten medden zeddigit. Ma ur d-wwin ara ayen yelhan i tmurt taqbaylit, d awezɣi, c'est de l'impossible, ad d-awin ayen nniḍen. Ihi, akken i s-yenna winna, sani tedduḍ ay aḍar, s aẓar. Nekkni abrid-nneɣ iban, neǧren-t imezwura. Yeǧǧa-t-id Lwennas, idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is ara neḍfer. Tilelli i tmurt taqbaylit, tilelli i uɣref aqbayli, tilelli i yinekraf iqbayliyen d wid akk yettwaṭṭfen di lbaṭel. Tanemmirt-ik a Racid, tanemmirt akk i wid d tid i d aɣ-d-yettwalin. Tanemmirt-ik i kečč, a Muḥend, akka i t-id-tenniḍ, s anga i tettedduḍ ay aḍar s aẓar. Akka i d-nusa ɣer taggara n tesleḍt-agi neɣ tmuɣli n Muḥend Abu ɣef ubaxix-agi i t-id-yenna i d-yeḍran di Larebɛa, di ccṛeɛ-agi, di tnefrut n Dar Lbiḍa, ɣef yilmeẓyen n Larebɛa n At Yiraten, ṭṭfen-asen leḥbas, mačči d yiwen, ɣef wayen ur xdimen ara, melmi kan i ṭṭfen lḥebs daɣen i mmi-s n Larebɛa n At Yiraten, Crif Mellal, ɣef wayen ur xdim ara. 18 wagguren, akkaki di lbaṭel kan, sya nemlil d udmawen nniḍen, ahat ad ɣ-d-fken timuɣliwin-nsen ɣef wayen akk i d-yeḍrun akka di tmurt, di tsenta nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.